Tete nandi ku popife omufimanekwa wange keembinga neembinga. Ame ndi ku halele okupwiikina nawa koshitukulwa shetu oshitine okudja mokambwaka olwoodi lashinime nomalume ambala. Oshiwa ngoo ngeenge owa pwilikina nawa okudja koshitukulwa shotete fiyo onopapa. Natu twikile noshitukulwa shetu oshitine. Omulumenhu ta ende shamunimanima nafiyo oshitayi eshi manako. Omesho aye okwali a pwamo a tala aule keena matako. Momwenyo ote lipula kutya neli umbile pedu ye a ka tale kutya iikwanambwiyu yaye otai mu ningile shike. Ashike pedu ota tila po shaashi opo pena shinime ou a hanya. Xwenga okweya keena eshunomonima. Ngonya kena vali apa ta lyata, oshitayi okwe shi mana ko. Sha ashike a shunifa omhadi imwe monima. Nena okuli nale pedu, po opale nee. Omulumenhu okwa tokola kutya ngeenge omwenyo ile efyo, pedu ita i po a ka like po e na omwenyo. Haule keena matako ngeenge oye te mu li ne mu mane po. Omulumenhu koxulo yoshitayi okwa dja ko nokuli u ukilila xwenga ta ende ta ti shukumunu noshipala shi li koshi yonduba yomeva. Eyoka ola kala manga ofika mutu nalo la limbililwa ngoo nee. Ovalumenhu ava ve li keenghambe otava u ashike eeshashi kape na ou a hala a dje ko konghambe yaye ye a ye pedu. Endangalati okwali la kula loo olile kape na onghambe kwali tai dulu okulinuka ile okulitauluka. Ondaka yamukwao eshi tai pula evatelo ove i udite ashike itava dulu oku mu vatela. Konima yokafimbo kefilu kenyenye Kafungu okwa tameka ta popi iitya ya shikulafana mutima utye ota pula pamwe ile ota lombwele. Okwa li ta popi ta ti, Paife oshike nee osho? Endangalati ile onghoshi paife shilipi shi li po? Onde mu lombwela kutya iinima ei kai shi yokoluwa, maala inamu mu hala okupwilikina. Meme, nena paife ohatu ningi ngahelipi? Apa twa fya filufilu. Ame ngeenge ongaho ohandi shuna komukulukadi wange keumbo. Ame meme oku hole nge natango. Paife paife nanghoshi okwe tu efela ashike Kalunga ponhele yetu alule mokanya kaye she e tu xupife endangalati eli koshi yeemwenyo oku nande oku li. Matambi eshi uda omuxungu ta popi ngaha, ye okwa ya mo ta ti, Uuvaya wange meme, paife ove tate Nghoshi eshi to popi uuvaya u fike opo owa dimbwa kutya Kafungu oye e tu eta mo omu ndishi? Mwena nokuli, ile etumbulo lohamba eshi ya ti kutya inatu ya ko kaatu na oshikafa owe shi dimbwa pamwe? Otu neni nokaana ka londwa komukadi kuku kwinya, ndele oto popi opo omauvaya opo. Omulumenhu umwe Kafindeko Kamutindi okwa ya mo nelaka lombili ye ta pushu ta popi ta ti, Valumenhu vakwetu, tu tuleni eehonde momitima. Tate Nghoshi e li pombada opo oku tu wete nawa noku na oku tu kufa mokati kaKalunga ou e li pedu te tu piyaaneke. Inamu tila, eehonde nadi ye momitima, fyee tu etei po omadiladilo ofaafa. Ovalumenhu okwali ashike tava popi oinima inai teelelikwa, vo itava eta po ediladilo lofaafa lokutauluka endangalati. Ashike eshi itashi pelwa omunhu ombedi shaashi ei hai li omakaadi omundundumo wayo okwali tau linyenge lela tohale utye nedu otali kakama. Omhepo ipyu noyomaxulili okwa li tai lidenge muvo oombali luvali. Ngonya ou e li pombada yomukadi kuku, kwinya oku li ko ashike ta pushu olutu alishe ye etwa mokuxwenga ou ta pula ashike kolutu. Pedu onghoshi oi li po ashike paife tai hepa ofenenge hano oushosho womulumenhu e li pombada ye ta loko nee ngaashi nee keena nombede pamwe ngeno ta hakele ngoo nee. Omulumenhu okwa tokola opo ashike a taalele angula yakutaima a tokola ashike e lifange walye nee kutya onomukalo ulipi ye oye ngoo eshishi. Paife oku wete vali okufala komadi itashi mu etele unene shaashi oshikwanambwiyu shaye otashi ningi oshihakanwa. Shoo okusho e lineekela. Okwa tameka ta tilifa eyoka, ashike kemanya kakudja ondwi. Kutya paife ashonga eenyiki, mbela kali hole ondaka yomunhu ngaho tali hongaifwa. Omwati shekutumbwile, aaye apa nena otashi mu fiye nafunda. Hangula yakutaima okwa konga ondjila imwe opo a kalye ekanda pombada. Manga lili koshitayi shokoxulo elela la dja mo nawa momafo okwa dja ekodi lakula olo la fikila ashike tali vakula lo olaya mokalemo nokuli. Omulumenhu eshi a mona enima tali iwa nalo okwa ti oh iyalo mwa. Yee mwene okwali ta monika a loloka nonghalo ngoo nee yomunhu ali moudjuu ufike penya. Okwali e likwatelela nawa ngoo ashike kena eenghono shaashi omwenyo owa hangika wa yasha mbada yeulu. Eshi akatya ota kwata oshiti nawa osheshi nale ayuka pedu poo opo pena shinime. Eshi onghoshi ya mona ondja tai liefa okudja pombada momuti oyali mongonyela iyapukile iikulya yayo. Omwati ongadu ohai lieta nena yo onghoshi otai ti ngahelipi mbela? Momuti okwali muna iifidi ihapu yeengete naikwao ngoo kaishivike kutya oyashike, ashike okwali ya honga nai. Ngonya mengwangwano kakwali ta dulu okutala apa ta wile, naashi aka pashuka okuli nale koxulo yoshifidi shongete. Shemutwa ashike mombuda shoo otashi tu nale konulo oku. Onduba eshi ya mona omunhu eli koshifidi oya yola ongadja tai ti hehee, oshiima ame veli nomayakashala ondina okumutalifa nawa nena. Handiya ashike ndi ifane ovapiya vange veuye valye manga veuye valye manga, ashike ondi wete kutya otuna eendja da wana nena, kaishi ashike uumungongo ava twa kala hatu liumbile apa. Omapunda nena otaa nangala kouti. Nima ou amalwa ondina okumufika ashike. Eshi onime ei ya mana okupopya oya shika epoli loshipwe tai ifana vakwao. Ovalumenhu omakutwi okwali ashike a pakalala kongadja yomukulukadi. Keshe umwe okwali ashike te lipula kutya mbela omukulukadi ou ta yolo efimbo eli letango tali ka pa ovana olye? Nonghoshi oko yaama oko. Kafungu ye kali ena nongadja, ashike ye okwa kumwa kepoli eli la shikwa loshipwe. Epoli eli oku li shi nawa shaashi manga vali vashona okwali va indikwa opo kaave li shike, vati ohali shikwa kwaava hava endele keenghambo naava va ka nangala nale. Unene epoli eli ohali shikwa ngeenge tava ka tauluka oshedi ile vena oshihoongi. Omulumenhu oumbada paife owemu hanga nee, nena otava ningi ngahelipi? Okwa tokola opo a lombwele vakwao kutya nava konge omulele keumbo lili popepi, ashike vakwao inava twa kumwe naye. Vati itava ka nangala momaumbo voo ova endela olwoodi. Nongeenge okwa laula otava tema ashike omundilo voo tava teelele kushe olwoodi litwikile. Ovalumenhu nande tava popi omautanga, eemwenyo kadili apa tava popile, ashike otadi kongo nale omiti diwa nokulonda, unene tuu kafungu. Manga ovamati eemwenyo vedi leka nale kiitai yomiti nande omalutu eli keenghambe, kokwinya omalenga eli muAngola mwinya otaa tauluka oshedi ano tae lifindile eedingu odo va pewa kovakwanghala. Ovalumenhu okwali va dengwa konghundi shoshili. Omalenga naashi nee iikilila ashike iikundu kuulupale vavo voomutyakemo, nena osha kala shidjuu kuvo eshi etango paife tali ka pa ovana inava mona shopedimo. Onghee eedingu nande kadina omongwa kovalumenhu ava okwali ashike tadi ende po nawa. Omulumenhu ofuka eshi va mana okutaafina aveshe ova kufa eembao davo opo ve lidenge mowiva voo va kulukife nawa eedingu dondjaba. Ovalumenhu nande kavali va kuta okwali ngoo va pandula. Shaashi e ku pa kashona okwe ku xunga ngaho omwenyo. Shikunya manga ta patele mo nawa ombago yaye mekwamo, muye omwe lidenga omhepo yomaxulili adjuu. Elenga ole lipula kutya oshike mbela sha puka. Okwa kala pwalala a fa ongobe ya pondwa kekipa okafimbo. Vakwao okwali va kumwa keemwenyo. Va kumwa kemweno laye vo oveshi kutya iha kukuta mokanya. Ova mona kutya opena shimwe sha puka ashike inave mu pula. Konima yokafimbo omulumenhu konghambe yaye okwa nuka ko ta kwata ta ka twa eengolo pedu ta tameke okulilava vati okwa hala okukunga shaashi vati okwa ninga epuko lakula vati okwa li a dimbwa oshinima shimwe sha fimana unene eshi lombwelwa komulupela. Mutyonghe waShingido okwa pula mukwao kutya okwa hala okutya ngahelipi oshinima eshi ta popi oshikwashike. Ta pula opo Shikunya e va yelifile nawa. Shikunya ou ashike te lixwange nominwe mokanya vati a kunge okwa fikama ndele ta lombwele vakwao ta ti, Ta, valumenhu vakwetu, ame kandi shi shii eshi she uya mwaame. Ame ihandi dimbwa ngaho, ashike nena onda dimbwa oshinima eshi shi na oshilonga. Mukwanaifeta okwa li a lombwela nge ta ti ngeenge otwe ke lihanga twe uya ko oku, natu kotokele oikulya ile keshe ngoo shimwe hashi liwa hatu ka pewa kovanhu ava hatu mono tete mofuka omu. Okwa li a tya ovanhu ava ovo tave ke tu pukulula vo ovo natango tave ke tu etela omupya ngeenge otwa ningi epuko. Ta, otu li monghuwo ina onghambe nena. Eshi osha nyonauka nale. Hakulapata a fa embungu washityani, okwa nyamukula mukwao ta ti, Oh, shikunya! Oto ka dimbwa ngahelipi mani? Oh, utya tu na okulombwela Jooma omikunda detu nena? Va taaleleka nelaka lombili, nande naye okwa tila okwa lombwela vakwao opo ve lididimike vo va shikule ondjila oyo va pewa kovakwanghalo. Manga inaku laula, Shuumbwa osha pita ngoo nee, ndele mbela omupya nee washike hatu mono mutu? Itashi kala ngoo oshoshili? Ovalumenhu osho va ninga. Eenghambe tadi ti polokoto nafiyo va hanga oshitunhu shimwe shominghama. Shikunya okwa lombwela vakwao opo va konge onhele lwopopepi noshitunhu osho. Onhele oiwa okukongwa manga kuyela. Ovalumenhu osho va ninga, va dja ko keenghambe ndele tave di pandeke nawa. Eshi va mana ova tema ediko lavo nokutameka okuliyevela eenyala shaashi fimbo eli la kufa ohaku kala ku na okalukashi taka teya ekipa. Manga ovalumenhu va kalela ondalu yaNelyanga, ove udite nokuli mofuka kombinga oku va dilila kwa pandeka. Kahenge Ndjaba mupayula oshixwa te linyenge. Mokupwilikina nokuumbila omesho koshixwa, ova mona kutya mupayula oshixwa ke li oye auke, nani okwa endjwa mo kovanhu ve mu li momunghulo nokonima, hano okwa li a kondekwa. Konima ashike yokafimbo kashona, yo ondjaba oya mbaduka ko nale, ya dja ko ya yukilila ediko lovanyeumbo ava. Ovalumenhu ava ova popila oshita tava ti ololo tali di oko, yee keshe umwe ota ningi nale ombili nomiti. Va taalaleka naMutyonye washiingidwa mengwangwano, mboli omuti kwali va mona umwe. Onghee aveshe ove ke lihakana pefina lomuti womunghama. Ovalumenhu okwali tava ningi shanamutete. Mutyonghe oye ngaho kwa li a fika po tete kumukwao pomuti. Okwa fikila te liumbile ngeno moitai ye va taalaleka naye okwa dja ko nale. Ye okwa fikila ashike ta kwata mekwamo lombede yamukwao oko a londelele. Ovalumenhu okwa li va tila vo otava yolifa ovanhu. Ou Mutyonghe ota lombwele mukwao ta ti efe nge mekwamo mani ndi londe manga oshifitukuti inashi fika. Va taaleka naye okwa li ta ingida ta ti dja po mani ndi londe ku wete kutya pedu opwa kola nande aye dja po ndi londe ndi ye pombada. Elenga Mutyonghe oshiingido ola pula tali ti oo ashike omuti wa mona ou ano shishama nove efe nge ndi londe paife oto dula nge ashike mani itandi kala inandi ku pwagela nande kaa. Ova taaleleka pedu ita shuna po. Omulumenhu okwa hala okuya pombada ta ingida ta ti, "Mani, dja po ndi londe to likifa nge po nena shipolopolo ove. Watya oindjendje oyo." Osho ovalumenhu va kala tava ningi ngaho. Eshi umwe ta hale okuuya pombada, ye mukwao ote mu nanene. Hewa kemanya osho ngaho okwa ka dja ondwi, keshe umwe okwe shi pondola okulimonena oshitayi komuti oko, ashike opa li pai. Oko va kala kiitayi oko va mana mo omesho va tala kahenge eshi ta piti po. Iyaloo, oshitukulwa shetu oshitine opo nee sha xulila po omufimanekwa. Ohandi ya ndi leshe oshitukulwa oshititano, okatendo kotete. Eweelelo lovalumenhu ava okwa li la udika kombada yoixwa yaapo. Naava va li ve li ondjaba mokashoko ova kala manga ofika tava pwilikine nawa omawi aa tae linyenge. Ovalumenhu opo ve li po ve udite nokuli omawi ovanhu tava popi, hano tava ende va yuka lwoposhitunhu apa ve li. Omawi oovene okwa li ounona nomukulukadi. Hano ovo kwa li ve li kahenge mokashoko mboli. Ovalumenhu kava li naana tava dulu okutongolola nawa ovanhu ava, ashike kave shi naana kutya ovanhu ava ovoludi lilipi shaashi ove na omhepo idjuu. Omukulukadi okwa tameka ta lombwele okaana kamwe vati edina lako Shituna ta ti, Shituna, nena ondi wete kutya dakwata odoye. Edimba ndi udite apa loikulya hano nena oove una okuumba tete. Ashike shaa ndele to shekuna oshili ohandi ku pe ondjila yokooxo oshili. Okaana kamwe okayamo taka ti, Meme, meme, oshike una okupela Shituna ngaho? Wa hala kutya natango oye ta li okaxuli? Aaye ame aame handi umbu ko, ame ndi li okaxuli nena oshili. Ina okwe mu nyamukula ta ti, Mweni tala ove, oto ti eshi inaandi ku pa kandi ku wete? Uuxuli ouna okuvalya ndele to va ikondo shaashi edimba loikulya li li apa otali ulike kutya ope na eendja da wana. Paife natu endeni hatu nyikeni nawa pomiti apa. Vati nava ende tava nyika nawa pomiti opo. Osho nee osho omupwilikini wange omufimanekwa wange. Ohatu xulile nena po. Ya ou a hala okambwaka kehadi ya kehadi ile okambo koovene oto dulu okudengela nge ko 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Tangi unene omufimanekwa wange eshi wa pwilikina kala wa yambekwa.